Oke, dewak barang ke rolai seorang dan seorang bunyi seorang susun seorang dokter seorang lagi yang tadi kok. Sini buang.
ini. Pasukan kan dapat tuh nanti agenda. Ya. Orang-orang kapasu bis waktu orang minat. Sedang lanang. Yo. Hah? Ini enggak ada. Enggak. Oke. Yaman. Sangka hari Sabtu enggak ada. Selasa Rabaah. Selasa Rabaah. Petang sih. Selamat pagi. Barang standby kawan. Siapa nih? Sapa-sapa teman-teman. Makasih yang udah like. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi What Patuliana?
Terus, Pak. Salah kanan dulu, salah kanan lo. Kamu kita kok. Aduh jalan aja. Pak. Kasih rambi ya dulu ya. Yo. Ano sila siya, so ano comment lo Jawa namanya, lo Jawa aja. Ini tinggal jawab pero bilang. Komen-komen lah. Tahu makan apa? Kurang makan deh nak. Ada video-video kakak. Video-video jalan pada gosnya. Awak yang mana-mana di situ kan? Aduh, pertama ada saudara. Awak pergi ke dalam dari kapan dia di Jalan Macet apa itu lah baik. Jalan Macet itu baru. Jalan Macet lah. Merah-merah bikin lagi nih kan. Apa lu nggak pakai Mas rekam di sini. Sedang live loh. Banyak sana katukar aku Rena. Mau coba gini kan? Siang. Pasar pasar cabang. Pengantaran pasar cabang.
Yuk, berapa jam? Kau dia foto. Mà còn đó rồi Sepeda aku mengalah pakai lampu merah, ada aja tahu.
lampu merah, sepeda lampu merah. Awal kami udah kasih nama kami last kok. Lampu merah berhenti ya. Ya.
Kecil sekecil lah sini. Nomor kuda yang boten mesodian lek padang
manganan jinak balapegane oi gajah di sana manganan jinak balapegane hari rapat aku satu kurang menembak burung nori kena si kiki sedang terbang Lai Sarawak tak berbaju Jawa dijajak pelai rami menangis duduk di nelangam Oi gajah di sana menangis duduk di nelangam rumah gadang ngetok belangkan burung di atas kayu jati. Nan punya indah sio-sio inyo mendapat kabar saya bangkona jinak balapeh gantuan oi di pawi barapi taline oi gajah di sana ai di pawi barapi taline
lagi nanti lemah tatagalu amar malam minang ko aganyo saja dahulu dan pikiai berasa dia takalan suam tagade hati kare juone Oi gajah di sana tagade hati kare Risalai bunga cimpango kembang biru kembang di baru saya lokan di bawah sultan kamalako hindia kembalai padang panjang Alau sari menangga rindu balawi diguncang gampo bumi dia ya papan tuanai anta di badan demi surang Oi gajah di sana entah di badan diri surang
Beri ampun
oi kaden dayu ang oi nandi tangan akan dayu ang lapin juala bidu oi kaden dayu ang oi nandi tangan akan dayu ang lapin mendaki jalan ka batula weh di kotoan nau kotang tenyo mendaki jalan ka batula weh di kotoan nau kotang tenyo dia di tengah pandayang lamben namunnya pulau den hadang juo dia di tengah pandayang lamben namunnya pulau den hadang daun taro daun mekaran sangga duro daun minggu duan jalai tuan tuan napolai jalai batu na bumi ade naik kata ayo kan nikon jalai ranti ang kalang siala urang maraba ganang tako jago dalam ribu tuan maren tak turun Tunjanjang denai bape gua te pintu bangkalai Kanan tinggal wana kolai bangkalai baju na kuliah denai sarang Ayo gani ko bangkalai kasih sayang siala orang maju jaga selain diri Tuhan yu Tuhan lai jual Alai turun Garuda telangi turun bajang sarato gadang karimanya
salah surang kurang pada ke imuaro tambah gadang tambah marah saya pun lagi badan corona nambah buai pijangan mato dapi bana kawan sesuai jandola mota kena jumpa anak orang di kota gadang anda menyelam pendakian lampu padam jando tabayang kamala badan dikerduakan sangan sahai otobana motita sari pulang menambang hari sanjo sungguh baru sayang kini tampak di jalan sepo juga tolong sampaikan laku sampaikan anak orang di sungai Landia kabalai ke kampung Kurai singgah kabalai padang luar bagato ikan dalam air kau dapat umpanan sesuai cara jelumi indah hilang sinyal rampak pagai hilang di lamun-lamun ombak hilang si bonsu de parangai hilang di mata orang nambahnya anak orang di Kubang Putih kabalai badu-duo de alui putih gagau siria bercerai pinau jatang puanyo anak orang dia tengarai sesimpang jalan ke Barua indah sangat joka bacarai membawa jawa anak orang di simpang ngarai mendaki ke kota gadang alang sari ke siapa kaya bahawa dia doson sang dia di dua barayun nadem buai anak orang di Bukit Tinggi anak menyelam padang dua berbelok jalan kota tua badan sapantun kudo bindi kaki sakit tarom palungga kusia mencari lain pulau anak orang di kota baru nan kabalai kapanjalayan mana sahi juga jadi sapula peh beguno bacampagan sangan katang-katang di dalam rimbo tunggu di lereng pendakian kadang-kadang hati dan ibu tekana untuk jauh bagian sangan tidak
dua barayun laden ayun takalo mula mula nyokai bakayotan ansa gota kai dia kaba aatu nilangi tawari to jatu kaumi jadi kaba nangka kaba sabai nana lui tuaya baba niang bapa dera jo baba niang dangagan maladi ba apa lana dan curai dan papa agan pinti-pinti di dalam padi marau ke dalam bandar denai mimpi malam tadi na mimpi dan memburu aban tuaya narang kiam mimpi rabaka boga dang mimpi ilang junjang siria mimpi ruwe ayam kuria mimpi tabang nama jawab la jawaban yang sabaya nan bukan to ayam menyuruh ayam babelo tu sabaya bukan to rasian dua narasian elo tuaya narang kiam mimpi rabah tando nyopadi kaman jadi kaboga dang mimpi ilang tando tarana nangka kambang junjang siria mimpi ruwe tando karako kaman jadi tuaya nangka roco janyo bantilo garubui di tanah batola helo janyo manyilo nala ranja bake mamba ao tu sabaya tarahan tian nambajalan sa abai nanalui alutata aruang patati tibo dila asuaram parampa dua bama ano sabaya tarahan tian nambajalan sa abai nanalui alui male enggang tu sisa enggang bati impian nan dilereng dua bama ano sabaya tarahan tian nambajalan sa abai nanalui samui tapi ijain damati talugata aruang indah baca bado
kita nun oi balun sudah mai menanti tenun balun sudah tolong sampaikan hai mandai lasibun suoi berbillah malam namalam nyomalang kadu ladikayuan mari dana dang jo sumpitan denai badu barsan surang lalore oe jo bagia namae surang lalore jo bagia tolong sampaikan lasibun suoi berbillah malam namalam nyomalang katigo rigo ladiku boleh tanpa dilerang pendakian oman dia saja nandape bangkal layurang ai manyudaga namae bangkal layurang manyudaga tolong sampaikan lasibun suoi berbillah malam namalam nyomalang kampe dembala sape demparampe nantawala lalu sekali ukun putui ladi mukorape badan batu ulai masuk tansi yamai tolong sampaikan mana jadi tanam dali di tepi iya rago rambu rasa kecilimo rago gigi sembilan iya badan sia lai marago iya mae badan sia lama rago tolong sampaikan hai mandai lasibun suoi berbillah malam namalam nyomalang kanam anam latabu dan tanam limo bilangan jari oden sangkol baju hitam rambu hitam gerai pulang mandi yamai rambu hitam gerai pulang mandi sansai badan lasibun suoi berbillah malam namalam
Oh situ juga ada bintangnya banyak. Pari putui bakal lalayan. Awak kurui lautanglah banyak. Badan ditimpo wahai para saya namai. Badan ditimpo para saya. Tolong sampaikan lasi bonsu bahagilah malam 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 kasalapan anak caca dia tepapan papan dilari kumbangnya tuh kota lata nambe dimakan nanti gari ilah dinam punyo tolong sampaikan mana jadi lasi bonsu bahagilah malam malamnya malam kesembilan anak ilahan kapalo ilahan osakare kapalo gundu olah ilahan cincin sembilan sabantu atiga di si bonsu tolong sampaikan di mana kini lasi bonsu bahagilah malam malamnya malam kasapuluh sepuluh orang sagu dan sahabat rambi orang sepuluh sampai mengadu si bonsu surang nama naga si bonsu surang naga tolong sampaikan lasi bonsu bahagilah malam malamnya malam kasabale turunkan ayam nan sabale onan siku alari sembah kucing bawa wagate samogate nambarambu ya di makan gunting yang namai nambarambu di makan gunting yang tolong sampaikan lasi bonsu bahagilah malam malamnya malam dua balik turunkan ayam dua balik onan siku alari sembah Allah bawa wagate samogate nambarumpu ya dimakan pedang mai sansairen dinyo hai mane bana jadi hai sembaya
فقير أنت سوف يأتي لما بوجه جواد دور الذي Thank you.